Vatkom pen dak kamatha mesenlo, tiripi Dhonsing Teron akehai, Welson Tisso akehai atum patiripi ponsi, je itum semen tame non kove kimi atum aphan than nangji. Christian atum tame namghor Hongkari atum puno namghor along kachethan adim do. Sita ilitum aron barim atum ke il than dak de dak titi. Tu jo ko tok longle puta pupu ke. Ketok ketok longle puji. La ilitum chojun ase lake tok longle puji. Matha-etlo pulote ilitum se amen. Vosa lapen chojun, lapen kaprek kaprek, halatum ta rimdun nangji. Kalima kalang. Athe ilitum ke penang atum, Karbi atum athek kere pu todo atum pirthe along ta pachini nangji, Karbi atum ta khei kangthim pu. Tapi do, rong amekar do, klengdun do, klengsarpo do. Atum ke choklim akhei, khei kangthim. Alun ta do, bongoi alun do, oi alun do, kalima kalang, piso ke apot, neli tame, tini un-e pin, lakha un-e pin tame, neli ta nangtum aphan kachoro pajirlo. Kachetongji do. Hadak Socheng pen chenglo, Socheng MDC constituency. Socheng ahavar, Chinthong ahavar, Amri ahavar, Christian Forum atum ason, asuri suri armu kachingrum ason, ilitum ta amen pen ke politics pathu nangne. Ako bang anim aphan kelang selek. Je Mohon Tisso akehai, alangli ke Baptist lo. Doctor Jayanta Patong, Catholic lo, lo. Ilitum anim ke. Lasi, ilitum ajutang jubat abang ke virve. No, ansose, Team Karbi Anglong ke, CM, EM, MLA, dele Team Karbi Anglong ke, lepin, lepin, ke laheno Team Karbi